Mitä samassa rekordimako? Nyt. Ei. Tämä ei uusi talomus vielä. Olen nyt kuljas vettä. Sinun ajaksi. Kausalla. Siis puolen näinut, aga kun mä arvan, että nad on olemas, mä võiks pigem väittää, et nad võibolla on olemas ikkagi. Kuidas sa kinnitasid, et nad on olemas? Ilma arvamata, et sa ei teaks, kuidas nad üldse olemas on. No, kuna ma ei tea, et nad olemas on, siis on terve internet on täis tohutud videosid tegelikult, mis nii-öelda väidavad, et ufod on nagu olemas. Küsimus on see. Aga ega me ei tea, kas need on fake või siis on tõsi. Aga küsimus on kindlasti see, kas nad on fake või tõsi. Aga mis teie arvate? Mina omad. Tegelikult oleneb videost lihtsalt, kui ta on selline, et no, võiks põhimõtteliselt arvata, et kõik videod on fake'id sellepärast, et kui videosi vaadata, siis kõikide kvaliteet on lihtsalt nii palju halb, et ei ole võimalik aru saada, kas ta on nagu õige või siis on pigem nagu vale, et noh. Aga mida sa ise arvad? Kas nad on olemas siis või? Minu arvamus lõeb teemust lahku. Minu arvamus on 100% kiinult olemas. Sinu arvamus on, et nad on 100% olemas. Jah. Ja noh. Ma kõik... Tegelikult kui nii võtta, siis võib sul ka täiesti õigus olla, et nad on olemas. Sellepärast, et noh. Kui võtta see, et kuidas esimesed loomad ja sellised üherakulised tekkisid, et ega nad ka lambi koha pealt ei tekkinud, et nad pidid ikka kuskilt tulema. Noh. Aga täiesti rumal oleks mõelda seda, et me oleme ainukesed selles universumis on ju. Aga mul üks sellepärast, et kui vaadad seda, et tegelikult me ei ole näinud põhimõtteliselt oma tähesüsteemistki välja poole, et mis seal on, et noh. Mul teeks üks peale väga huvitav idee. Kui sa seda kahtleda, mis peale mõtekus idee. Me asume arvuti mängus. Noh, Küsimus on see, et mida tulnukid juhivad. Küsimus on see, kas on võimalik. Noh, jah. Kas sa mõtles, kui mõelda seda, et kuski, kui me ise juhulikult peasime arenema kunagi selliseks, et me suudame ise täiesti nagu selleks arvuti mänge välja tõtta, mis näevad täiesti nagu päris elu nagu mis tundub päris elu, siis küsimus on see, miks ei oleks keegi suutnud kuskil mujalt maailmas, kes võibolla on olnud juba meie arengustaadium juba ammu aurud mööda teha hoopis meist arvuti mängu. Meist arvuti mängu? Et me pärastame nagu arvuti mängida, mingi kaks tulnukit juhivad. Ei mõtlema, kui on kõige kooli. Kui jaus olla, siis ma väga kahtlen, et me kuskil freaking arvuti mängus oleme sellepärast, et no jah, ta peab ikka ülireaalne olema siis, et küsimus on see, see peab praegu seda meie jaoks reaalne välja. Küsimus on see, kas nende jaoks, kes seda mängivad, on see reaalne? Kule, kui meie jaoks on reaalne, siis on nende jaoks liiga reaalne juba. Aga võibolla... Aga mille pärast nad siis... Või kas nad jätavad märke maha või mida iganes? See mõttes, kui mõelda niimoodi, siis tegelikult ajamised, mida tegelikult nagu loogiliselt seetada, see on jumala esiteks vabalt seetada ära, et see on arvuti programm. Jah, aga samas on ka jälle neid, kes arvad, et aga jumal on selle kõik teinud ja kõik on jumal, aga ainult, et jumal on olemas. Aga jumal on ufo või olla? Jumal ufo? Mis ka mitte. See mõttes, kui võtta, et Jeesus omas endale paranemisvõimet, teistele eluandmisvõimet ja parandamisvõimet ja sellest asju, siis tegelikult kui mõtled, siis üks inimene ei saa seda kunagi seda olla, aga kui mõtled, et see on tulnukas, siis ta võib sellest omas täiesti olla. Sa arvad, et me oleme siis... Võibolla, aga äkki sina tunnukas. Aga võibolla olenki, keegi ei tea. Jah, just nimelt, keegi ei teagi. Mis teile tegitake väga suure probleemi ja ongi see? Jah, sellepärast, et vahepeal ongi tunne, et sa oled teistest lihtsalt nii palju erinev, et sa tundud, et sa oled vist tunnukas teistes. Täpselt nagu võiks võtta tolle saate, et mis oli, et tunnukas on ju, mis need Eesti omad tegid, need siin millalgi mitu aastat tagasi.
nii, no aga ma tegitasin väga suure tegitasin enne küsimuse. Küsimus on selles, kes ütleb, et ma ei ole tunnukas siin ja räägin teiega. Kes ütleb, et tema pole tunnukas ja räägin teiega. Kes ütleb, et üldse tunnukad on olemas ja kes ütleb, et tunnukad pole. Põhjavõi, me olemegi tunnukad. Ja teie olemegi. Me oleme kiiresti tunnukad. Me oleme, tegelikult kui vaadata, siis võibki tegelikult seda väita, et inimesed ongi tunnukad kellegi jaoks. Võibolla teiste tunnukate jaoks oleme jällegi meie tunnukad. Et samas, me oleme lihtsalt nii palju arenenud, et noh. Aga no, tegelikult kui vaadata seda, et nagu tunnukatega on nagu mingit ühendust üritatud luua, siis on nagu mingi vahepeal mingi vastus saadud, aga kuna me saame vastuse tagasi, siis me peame arvama seda, et järelikult need, kes vastuse tagasi saadavad, on meist ikka kõvasti targemad, muidu nad vist vastu ei saadaks meile. Aga on sellest, et huvitav, kuidas nad meie keelest aru saavad? Nad räägivad ise ka samas keeles või? Küsimus tekstiks, kui ma tekstin mulle paine küsimuse. Kas tunnukad näevad välja nagu meie või nad siis on teissugused? Noh, kui või ma päris tekitaks juhuse võrdluse näiteks sellise sarjaga, mis tegelikult ei ole päris vale, sest mõttes, et nende kõik tehnoloogia on ka reaalselt tegelikult füüsikaseadustele vastav. Stargate SG-1. Et Eestis maailmastes elavad samasugused inimesed nagu meie. See on täiesti võimalik ju, mis asja. Kui võtta nagu, kui tunnukad lõid meid. Ja kui sääd asi on nagu peaks suht sarnan olema. Kui tunnukad nagu võtsid ja lõid meid, siis küsimus on ongi sellest, mis nad rahvanud kuhugi mõale, mitte meil ei saa samasugused luua. Jah. Sest, loomad võivad ka tunnukad olla. Võibolla meil olemegi loomakas suunduks. Aga kõik elusasjad on erinevad, nii et noh. Kõhjuks on ikkagi, ma pean väitma meie teadmised maailmast ja meil päritulust on ikkagi väga minimaalsed. Nojah, ma arvan, et see inimeste tegelik arusaam välis asjadest ja sellest, et mingist kuskil teises maailmas on mingid olendid, kes on nagu inimesed, ainult et lihtsalt suure peaga. Vähemalt nii arvatakse ja rohelised. Aga no, see, et rohelised on, see ei puutu üldse asjasse, sest noh. Nüüd teeks just küsimus selle peal, kus me võtame, et suhtu peab välja näha. Kui me pole näinud? Aga kõik väidavad, aga noh, seda, et kõik väidavad, see ei ole ikkagi see, et kui sa ise ei ole näinud, siis järelikult, noh, no ei saa väita, et ta olemas on. Jah, see on teiepoolt täiesti õigustatud kommentaar. Kõik inimesed võivad ju väita, et jah, tulnukad on olemas, et nad on näinud ja nad on teadnud. Nad on tulnukate poolt ära röövitud pidevalt. Kus nad teasid, et tulnukad teevad neil ajupesulid? No, jah. Küsimus ongi selles, kas inimesed üksteisel juba ajupesulid teeb. Nojah, tehakse ka. Samalasti võib olla see ka täiesti poliitiline mäng mingide inimestega, keda tõesti ajupesu. Jah. Siis mõttes, et arvatavasti ka valitsused peidavad meie eest päris palju, mida me ei tea. Jah. Kujutad ette, et Toompeal on ufod. Tulnukad, kes juhivad seda freaking idiootset Eestit, mis meil siin on, et mis, ma ei tea, vahepeal on ikka nii pahas olukorras, et samal ajal me elame hetkel ikkagi veel, mul on väitnud. Nii et ei tasu Eestit laimata rampal on. Nii noh, jah, seda kindlasti. Te laimasid just ühtlikult. Noh, ja siis, äkki ma olengi tulnukas. Ei, aga teeme siis niimoodi, et aga ma ei tea. Aiga tähes, kui teil on küsimusi, siis saate jätta oma küsimused siia alla. Kommentaariumisse ja me oleme olemas ka Facebookis ja Twitteris, nii et kui tahate ühendust... Ja meil on blogi olemas. Jaa, antworld2012.blogspot.com. Tänus. See you later.